salni sal borok bangrek mani bagai bolongni mal matarok tong kesep ungrek aboni bagai chungnugo bisa bisingono kaini kaitam optihai mayung rokbai kaphek jagmani kadru jagmani eba mai moirok kadru jagmani kogrok jeng nugo khnawo optihai klaino hai tripri khorani mangklio kasawai phaijau khwa kurma panchayatni kachima kamini kulendro riangni nok horni aisukni jorawo talslang talni chasalni aichugo bolongni mayung bani daikuni nogo phayei chajaknai manai khwnei rok naiphaimani takhu kalendra bo patio samung tangnai rokno chubachu sankha phiaba patio samung tangnai rok bai bono chubonani bagi mungsapano kok sajagya hanai bo sawai khnarakha boni koimung khagnang lukurokno kisa misa eba jesik manchak jora bono chubachu khlaina bagai bagan mo samri tongo ya bodi ke bagan khedi churo tonga ya boni mayung pheru ha Oke now bo ake khoti umole now neta phetaro nole songde ne ha je tawa je chole rulin chole tuna PGP na tarana sunga bikin ke ara nuru himi ano ya wo inke ba he ara ru mi ke na phone phere joto param pho khaya anu ya bo kan jap ani he tawa ba si obos tha mai rong pho no kuri khang han no kuri khang ang bukti sung cha ne bukti to na ya no khoti pura si sabono apa buru ni jati ba oke neta role nung nole Mapo sak nari ada. Saya. Rinai po saya dia. Saya po saya no. Nung sa saya. Mungkin nule mahile tak wansho. Tak wansho man kang no he kau ba he. Ani gura bai mala gura le mai apa thang tho. Ke bi kan kang je sarkar ba ba je ma sarkar le ma tong phi. Sai jo no si sa sang ja wang ke. Oke. Nini mulek ma? Ai mu kulendro. Empam mulek. Apa ni muka aman ya? Ke para mungkin. Para he kacik ma. Kacik ma para. Kacik ma para. Poncet mai sim oke. Poncet pokur ma. Tanah omor pur. Này đi. Bo papa seklek mo brown. Khotong lai mi bo này di bo mai rong. Ha. Brown bo ba mke chamai pis ni treba. Bo e brown no chong jot to. Suba mai khe. Ham nai hi ma le ma chong jot to. No te kwa ha te no ma tong ko te kwa no ai ni. Khong nei tong te man te kwa tong ko sa awa.